Kalau aku dapat M, kalian harus like dan subscribe. Gak harus juga sih. Kalau M ya M. Ya, sekali lagi ya. Oh, gak apa-apa. Sekali lagi. Gak apa-apa. Kalau ini aku dapat S, aku harus beda-beda. Untung aja hampir loh. Aku tadi bilang S ya, S. Kalau aku dapat G, kalian harus tanya mama kalian, boleh gak minta uang seharga 50.000? G ya. G ya. Oh my god. Sekali lagi. Kalau ini aku dapat U, kalian harus like dan subscribe 1, 2, 3 kali percobaannya. Yaudah bye.